Greetings, my dear viewer. Kumprimentus ba ami-nia belun sira. My name is Pastor John Wajau. Pastór nia naran João Wanjau. And my translator here is No ha'u rasik ha'u-nia naran Zezé. And we come from Sitam, Timor-Leste. Ami husi Sitam, Timor-Leste. And we are here to share the word of God. No iha ne'e ami hakarak, ami iha ne'e hodi fahe Maromak nia liafuan. In this program of ours. Iha ami-nia programa ida-ne'e. Called the Pillar of Hope. Ne'ebé hanaran Ai-riin ba Esperansa. Our topic today is called Ita-nia tópiku ba ohin loron mak A Good Ending of Our Lives. Remata ne'ebé di'ak iha ita-nia moris. And before we go to the sharing, No antes ita bá iha fahe nian, sharing. Let us begin with the word of prayer. Mai ita hahú ho orasaun. Thank you, Father, in the name of the Lord Jesus Christ. Obrigadu, Aman, hodi Jesus Kristu nia naran. Because of this moment you have given us. Tanba momentu ida-ne'e mak Ita fó mai ami. To hear your word together with my viewer. Atu rona Ita-nia liafuan hamutuk ho ami-nia belun sira. And we are praying for your blessings. No ami harohan ba Ita-nia bensaun. We know your word changes everything. Ami hatene Ita-Boot nia liafuan bele transforma buat hotu. And my prayer is that your word No ha'u-nia harohan katak Ita-nia liafuan change our situation. Transforma ami-nia situasaun. Give us hope. Fó ba ami esperansa. Give us faith. Fó ba ami fiar. Give us peace and comfort. Fó ba ami pás no konfortavel. In Jesus' name I pray and give thanks. Hodi Jesus nia naran ami harohan no agradese. Amen. Amen. So, as I have said, Hanesan ha'u dehan tiha ona. Our topic is called A Good Ending of Our Lives. Hanesan tópiku ne'ebé ha'u dehan tiha ona, remata ne'ebé di'ak iha ita-nia moris. Yeah, and it is very important. No ida-ne'e importante loos. Because everybody hopes for a good ending. Tanba ema hotu-hotu espera buat ne'ebé di'ak iha moris ikus nian. Even if things are not working well right now, Mezmu ke dala agora buat hotu la la'o ho di'ak. Everybody looks for some good days in the future. Ema hotu-hotu sira sempre espekta ba loron di'ak balun iha futuru. It is that that we want to look at together. Ida-ne'e maka hodi ita hakarak atu haree hamutuk. So that we can have hope for our good ending. Atu nune'e ita bele iha esperansa ba remata ne'ebé di'ak. Our Bible reading comes from Ecclesiastes 7 verse 8. Bíblia ne'ebé ita sei lee sei mai husi livru Eclesiastes, kapítulu 7, versu 8. And the Bible says, No Bíblia dehan, The end of a thing is better than its beginning. Bíblia dehan, buat ida nia rohan mak di'ak liu duké tempu nia hahú. The patient in spirit is better than the proud in spirit. Espíritu ne'ebé iha pasiénsia mak di'ak liu espíritu ne'ebé foti an. It's first of all good to note that the person who wrote this book, Ida-ne'e di'ak hodi ita hatene, primeiru hodi hatene ema ne'ebé hakerek livru ida-ne'e. Was a very wise man. Nia ne'e ema ne'ebé matenek loos. This book was written by King Solomon. Ya, livru ida-ne'e hakerek husi liurai Salomão. And he was given a lot of wisdom by God. No Maromak fó ba nia matenek lubuk ida ba nia. And being very wise, No hodi, no nia sai matenek loos. He noted that the end of something is better than the beginning thereof. Entaun nia komesa nota katak buat ruma ne'ebé iha remata ne'e di'ak liu iha ita-nia moris. The reason why he wrote this Razaun tanbasá nia hakerek ida-ne'e is because he was a great king, Ida-ne'e tanba nia iha tempu ne'ebá nia liurai boot. Very wise king, Liurai ne'ebé matenek liu. Very rich king. Liurai ne'ebé riku loos. He helped other people with wisdom. Nia ajuda ema seluk ho matenek. He wrote thousands of proverbs. Nia hakerek provérbiu rihun atus ba atus. But his finishing was not good. Maibé ninia moris nia remata ne'e la ho di'ak. Because at the end he did things which were not good, Tanba iha ikus nia halo buat ne'ebé maka la di'ak. Which destroyed even his fame and name. Ida ne'ebé maka destroy ninia famozu no ninia naran. And that is why he is giving this advice. No tanba ne'e maka nia fó hanoin ida-ne'e, liafuan ida-ne'e. Because this king was a God-fearing at the beginning. Tanba liurai ida-ne'e, iha primeiru ne'e nia hamta'uk loos Maromak. He loved God very much. Nia hadomi loos Maromak. He obeyed God. Nia mós obedese ba Maromak. He followed the commandments of God. Nia mós halo tuir Maromak nia mandamentu sira. But he did a mistake. Maibé iha tempu ida nia halo sala, halo sala. He married from the nations God prohibited Israelites from marrying. Entaun nia bá kaben fali ho feto ne'ebé Maromak bandu hodi ema Israel sira hola sira. Because people from those nations worshipped idol gods. Tanba ema sira husi nasaun hirak ne'e, sira adora ídolu sira. And God knew if Israelites married them, they will turn their hearts to worshiping idol gods. No tanba ne'e Maromak hatene katak bainhira ema Israel sira hola feto husi rai sira ne'ebá, sira sei fila fali hodi adora ba ídolu sira. And now this king married ladies from those countries. Entaun agora liurai ida-ne'e nia komesa hodi kaben hola feto husi nasaun hirak ne'e. And when he grew old, Entaun bainhira nia aumenta no nia sai katuas. These wives told him to build a temple of their idol gods. Ninia ferik-oan ne'ebé nia hola husi rai seluk ne'e komesa fó hatene ba nia hodi harii templu ida ba sira-nia maromak. And he did build the temple of idol gods. Entaun liurai Salomão nia halo duni templu ida ba maromak ídolu sira. And God was not happy with him. No Maromak la kontente ho nia. And he received the punishment from God. No nia, iha tempu ne'ebá nia simu kastigu husi Maromak. That is why he is advising us Tanba ida-ne'e maka nia fó hanoin ba ita. That the end of something is good. Katak buat hotu nia rohan ne'e sei di'ak. Because he observed, if the ending is not good, life will not be good. Tanba nia observa katak se nia remata, moris nia remata ne'e la ho di'ak, entaun moris ne'e la di'ak duni. And the desire of God is that we finish well. No entaun Na'i Maromak nia hakarak maka ita remata ho di'ak. In our youth, Iha ita-nia vida joven, God would like us to finish well as young people. Maromak hakarak atu ita remata ho moris ida-ne'e ho di'ak nu'udar joven sira. In our families, Iha ita-nia família, in our marriages, iha ita-nia moris kazamentu, God would like us to finish well. Maromak hakarak atu ita remata ho di'ak. God would like us to finish well in our old age. Maromak mós hakarak atu ita remata ho di'ak wainhira ita katuas ona. As we grow old and die, God would like us to finish well. Wainhira ita moris boot no katuas no mate, Maromak hakarak atu ita remata ho di'ak. In fact, God is not happy with the death of a sinner. Ya, iha faktu ida maka Maromak la gosta ho ema ne'ebé mate ho sala hela. God wants all people to finish well. Maromak hakarak ema hotu-hotu remata ho di'ak. Even as we go to our graves, God wants us to finish well. Até ita tama iha ita-nia rate mós, Na'i Maromak hakarak atu ita remata ho di'ak. The Bible says, "Blessed are those who will be dying in the Lord." Bíblia hateten katak bensaun ba ema ne'ebé mate iha Na'i. Because their good work will follow them. Tanba sira-nia servisu di'ak hotu sei tuir sira. God wants us to finish well in our careers and our work. Maromak hakarak atu ita remata ho di'ak iha ita-nia servisu no ita-nia karreira. Whichever work you are doing, Servisu saida de'it ne'ebé ita halo. At the end of it, when you look back, you see the work has done great blessings unto you. Iha tempu ikus ne'e ita sei hateke fila fali no ita sei haree no servisu ne'e halo di'ak barak ona ba ita-nia moris. God wants us to finish well in our salvation. Maromak hakarak ita remata ho di'ak iha ita-nia moris salvasaun. When God saves you, He wants you to finish well as His child. Bainhira Maromak salva ita, nia hakarak atu ita remata ho di'ak nu'udar ninia oan. God wants us to finish well in our ministries. Na'i Maromak mós hakarak atu ita remata ho di'ak iha ita-nia ministériu. There are many people who are not finishing well in the ministry. Iha ema barak loos ne'ebé la remata ho di'ak iha sira-nia ministériu. And that is not the desire of God. No ida-ne'e la'ós Na'i Maromak nia hakarak. God wants us to have a good ending. Entaun, Na'i Maromak hakarak atu ita remata ho di'ak iha ita-nia ministériu sira. This finishing well is not automatic. Ida hodi remata ho di'ak iha ikus ne'e la'ós automatikamente. There are some responsibilities we need to carry on. Iha responsabilidade balun ne'ebé ita tenke lori. There are some commitments we need to do. Iha komitmentu balun ne'ebé ita tenke halo. If we are going to finish well. Se karik ita hakarak atu remata ho di'ak. I want us we look at three things. Ha'u hakarak atu ita haree ba buat tolu. That can help us to finish well. Ne'ebé sei bele ajuda ita hodi remata ho di'ak. The people in the Bible we find who finished well. Iha ema balun iha Bíblia ne'ebé ita haree sira remata ho di'ak. The people in our society, we find finishing well. Ema iha ita-nia sosiedade ne'ebé ita haree sira remata ho di'ak. Are the people who do commitments. Sira-ne'e maka ema ne'ebé halo komitmentu. And there are many commitments we can do to finish well. No iha komitmentu barak loos ne'ebé ita bele halo hodi remata ho di'ak. But I have just picked three. Maibé ha'u só iha ne'e ha'u foti de'it tolu. And I hope these three will help you for now. No ha'u espera tolu ne'e sei ajuda ita agora. And when we have time, we can look others at some time later. No se karik ita iha tempu seluk, ita sei haree tan sira seluk iha tuirmai. The first thing is that if we want to finish well, Ida primeiru maka se karik ita hakarak remata ho di'ak, we must be patient. Ita tenke sai pasiénsia. And even the verse we read points about patience. No até no hanesan ohin versu ne'ebé ita lee ne'e, iha ne'ebá iha hakerek pasiénsia. The verse said that blessed are those who are patient in spirit. Iya, iha versu ne'e hateten katak bensaun ba espíritu ne'ebé iha pasiénsia. Patience is a very important virtue. Entaun, pasiénsia ne'e importante loos. Because almost, not almost, every part of our life requires patience. Tanba kuaze ke iha ita-nia moris parte hotu-hotu ne'e presiza pasiénsia. Children who are in school, they need to be patient. Labarik sira ne'ebé iha eskola, sira presiza pasiénsia. In marriages, we need to be patient. Iha moris kaben-na'in nian, sira presiza pasiénsia. Nothing can work without patience. La iha buat ida ne'ebé bele la'o se la iha pasiénsia. In our salvation, we need patience. Iha ita-nia moris salvasaun mós presiza pasiénsia. In our ministry, we need patience. Iha ita-nia ministériu ita presiza pasiénsia. In our nation, we need patience. Iha ita-nia nasaun mós ita presiza pasiénsia. Because a good end does not come automatically. Tanba remata ne'ebé di'ak nia la mai ho automatikamente. Hebrews 12, verse 1. Mai ita bá iha Hebreu kapítulu 12 versu 1. It says, "Let us keep aside all the weight." Iha ne'ebá hateten katak mai ita hein nafatin, or All the weight, todan. Oh, mai ita, Keep aside, put aside. Hebrews 12, verse 1. Oh, iya. Iha ne'e hateten katak mai ita soe ou haketak buat todan hotu. And run the race with patience. No aprende hodi luta ho pasiénsia. Life is like a race. Entaun moris ne'e hanesan, nia hanesan saida? Biasa maratona. And at the end, there is a good prize. Entaun, no iha remata ne'ebá ne'e, iha prémiu ne'ebé di'ak. And that thing requires patience. No buat ne'ebá ne'e presiza pasiénsia. The same thing Jesus also speaks in Matthew 24, verse 13. Hanesan mós ho ida-ne'e Jesus ko'alia iha Mateus kapítulu 5. 24, verse 13. Oh, sorry, Mateus 24:13. And the Bible says, No Bíblia dehan, the Bible says that, "Blessed are those who endure unto the end." Iha ne'ebá, Or who will be patient unto the end. Iha ne'ebá Bíblia dehan, Jesus dehan katak bensaun ba sira ne'ebé pasiénsia to'o hotu. There is also a testimony of David in Psalms 40. Iha mós testemuña ida husi David, liurai David nian iha Salmu 40. He said he waited patiently until Lord blessed him. Nia dehan nia hein ho pasiénsia to'o Maromak fó bensaun ba nia. And in the book of James, No iha livru Tiago, we are told, "Let patience produce its good work." No iha ne'ebá nia fó-hatene ba ita katak husik pasiénsia prodús servisu ne'ebé di'ak. So, my dear viewer, wherever you are, Entaun, ha'u-nia belun sira iha ne'ebé de'it imi iha. if you want your finishing to be good, Entaun, se karik imi hakarak imi-nia moris remata ho di'ak, let us be patient. Mai ita sai pasiénsia. Let us be patient in all our areas of life. Mai ita sai pasiénsia ita-nia área iha moris hotu-hotu. So that our ending can be good. Atu nune'e ita-nia remata bele sai di'ak. And then number two No ida segundu, is belonging to a fellowship. Ida-ne'e maka hodi hola parte ho kolega sira, ho habelun sira. Or a church. Ou hanesan fatin igreja. We cannot finish well without others. Ita labele remata ho di'ak la ho ema seluk. This journey of life, we need people to help us. Iha moris, jornada moris ida-ne'e, ita presiza ema hodi ajuda ita. You cannot run this race alone. Ita labele halai iha jornada moris ida-ne'e mesak. You cannot run the race of salvation alone. Ita labele halai iha maratona salvasaun nian ho mesak. Your family cannot end well. When you are walking alone, you need others to walk with you. Ita-nia família labele remata ho di'ak, se ita presiza ema seluk hodi ko'alia ho ita, hodi hamutuk ho ita. And so fellowship is very important. Entaun, hodi hamutuk ho ema seluk ne'e importante loos. And especially when we have a fellowship of the church. Entaun, maibé ida espesiál liu maka wainhira ita iha relasaun ho igreja sira. Where we have friends who are Christians. Iha ne'ebé ita iha kolega sira ne'ebé fiar-na'in. People who believe in God. Ema ne'ebé fiar ba Maromak. There is a way God has planned. Iha maneira ou dalan ne'ebé Maromak planu ona. And gives us different gifts. No fó ba ita prezente ne'ebé diferensa. So that we can benefit from the gifts of others. Atu ita bele hetan benefísiu husi ema seluk ninia prezente. And we can also benefit others with our gifts. No ita mós bele sai benefísiu ba ema seluk ho ita-nia prezente ne'ebé Na'i fó. So unity is very important. Entaun, unidade ne'e importante. And those people who want to live life alone without others, No ema ne'ebé, entaun ema ne'ebé maka moris ketak lakohi moris hamutuk ho ema seluk. They are finishing. Sira-nia remata, Most of the time is not good. Dala barak liu ne'e la ho di'ak. There are many people who commit suicide. Iha ema barak ne'ebé maka oho tara an. And most of them No barak liu husi sira, is because of lonely life. Ida-ne'e tanba moris ne'ebé mesak. They don't want to share their problems with others. Sira lakohi fahe sira-nia problema ho ema seluk. And as a result, they die with their own problems. No nia rezultadu maka sira mate ho sira-nia problema rasik. But when we are open to others and we live with other people, Maibé wainhira ita nakloke ba ema seluk nia, ita moris hamutuk ho ema seluk. When we have a good fellowship we are participating in, Wainhira ita iha relasaun ne'ebé di'ak nia laran ne'ebé ita partisipa. We are encouraged by others. Ema seluk fó enkorajen ba ita. We are able to share our burdens with others. Ita posivel hodi fahe ita-nia todan ba ema seluk. And that way we are able to continue with our journey. Entaun ho maneira ida-ne'e maka ita sei kontinua ho ita-nia jornada. And we are able to finish well. No ita sei bele hodi remata ho di'ak. My dear viewer, Entaun ha'u-nia belun sira, if you are there, se karik ita iha ne'ebá, don't like staying alone in this life. Keta gosta hodi moris mesak iha moris ida-ne'e. Find good friends. Buka kolega ne'ebé di'ak. If you are a family person, Se karik ita maka ema ida iha família nia laran. If you are a father, Se karik ita maka aman ida. Find other men whom you can walk with. Buka mane seluk ne'ebé ita bele la'o hamutuk ho nia. Whom you can fellowship with. Ne'ebé ita bele halo relasaun belun ho nia. If you are a woman there, Se karik ita mak feto ida iha ne'ebá. And you are married, No ita kaben-na'in ona. Find other women who are married. Buka feto seluk ne'ebé maka kaben-na'in ona. Who have good character. Ne'ebé mak iha karakter ne'ebé di'ak. They walk with you. Hodi sira bele la'o ho ita. Young mothers. Feto foin-sa'e sira, inan foin-sa'e sira. Young fathers. Aman foin-sa'e sira. Seek old fathers and old mothers who can fellowship with them. Buka inan-aman ou parente ne'ebé maka idade liu ita hodi ita bele halo relasaun ho sira. And you are able to finish well. No ita sei bele haree hodi remata ho di'ak. The Bible in the book of Proverbs 11:14. Bíblia iha Provérbiu kapítulu 14. I think that one you can read. It talks the importance of counselors. Proverb? Counselor, counselor. 11:14. Provérbiu kapítulu 11 versu 14. Yeah. Iha fatin ne'ebé la iha lidera, povu sei monu. Maibé ho konselleiru barak sira hetan vitória. Yeah. Where there are many counselors, Entaun iha ne'ebé iha konselleiru, our purpose are established. Ita-nia objetivu ne'e sei to'o. You cannot live without the help of others. Ita labele moris sein ema seluk nia ajuda. You cannot finish without the help of others. Ita labele remata sein ema seluk nia ajuda. Even as a pastor there, as a minister, Até atu tantu atu pastór iha ministériu ne'ebá. You need the fellowship of other pastors. Ita mós presiza halo parseiru ho pastór sira seluk. So that they can help you. Atu sira bele ajuda ita. You can learn from their experience. Ita bele aprende husi sira-nia esperiénsia. You can learn from their example. Ita bele aprende husi sira-nia ezemplu. And that way your finishing can be well. Ho maneira hanesan ne'e ita-nia remata sei sai di'ak. There are pastors who have backslidden. Iha pastór balun ne'ebé maka, sorry. They have left the ministry. Oh, iha pastór barak ne'ebé maka sira husik ministériu. They have denied even Christ. Sira mós to'o sira nega Jesus. It's because they denied to listen to others. Ne'e, ida-ne'e hotu tanba sira lakohi rona ba ema seluk. There are people who are great and left poor. Iha ema boot barak ne'ebé, iha ne'ebé mós maka husik, left. Left poor. Paul, Apóstolu Paul. Paul, yeah, Apostle Paul. Iha mós Paulo nia kolega barak ne'ebé husik nia. Because they could not abide in the fellowship. Tanba sira la metin iha relasaun. So fellowship is very important. Entaun relasaun ne'e importante. And there are some special blessings that God directs somewhere because of unity. No iha bensaun úniku balun ne'ebé Maromak, espesiál ne'ebé Maromak fó ba ema tanba unidade. Psalms 133 says that blessed is when brethren are united. Entaun, iha Salmu 133 ne'ebá dehan katak bensaun ba kolega sira ne'ebé maka metin unidade. And God commands blessings. Na'i Maromak sei haruka bensaun. And Jesus told his disciples that the world will know you are mine because of unity. No Jesus mós dehan ba nia eskolante sira katak mundu sei hatene katak imi ha'u-nian tanba imi unidade. Unity speaks many things. Entaun unidade ne'e sei ko'alia sai buat barak. And so fellowship is very important. Entaun relasaun ne'e mós importante loos. For those who want to finish well. Ba hirak ne'ebé hakarak remata ho di'ak. And then the third thing No ida terseiru. is submission. Sorry? Hakruuk. Oh, ida-ne'e maka haraik an. Hakruuk. Hakruuk. Submission is very important. Hakruuk ou haraik an importante loos. We cannot finish well without submission. Ita labele remata ho di'ak se ita la hakruuk ou ita la haraik an. And the submission I'm talking about No ida haraik an ida ha'u ko'alia ne'e is allowing the will of God ne'e hodi fó lisensa ba Maromak nia hakarak to control your life. atu kontrola ita-nia moris. Remember, God is all wise. Hanoin hetan katak Maromak maka matenek liu. And when we allow the will of God to happen, we are allowing the wisdom of God to control our life. Entaun, wainhira ita fó lisensa hodi Maromak nia hakarak maka akontese, ita fó lisensa ba nia, ninia matenek hodi akontese ita-nia moris. Even Kontrola ita-nia moris. Jesus was the Son of God. Até Jesus, nia mós Maromak nia oan. And Jesus succeeded No Jesus mós sai susesu because he was doing the will of God. tanba nia hala'o, nia halo Maromak nia hakarak. We can read John 6:38. Ita bele lee Evanjellu João kapítulu 6 versu 38. Tanba ha'u tun mai husi lalehan, la'ós atu halo tuir ha'u-nia hakarak, maibé atu halo tuir hakarak husi ida ne'ebé haruka ha'u mai. Even Jesus being the Son of God, Jesus rasik mós, mezmu nia Aman Maromak nia oan, he did not do his own things. nia la'ós halo tuir ninia hakarak rasik. He did the will of God. Nia halo tuir Aman Maromak nia hakarak. My dear viewer, Ha'u-nia belun sira. if you want to succeed like Jesus, Se karik ita hakarak sai susesu hanesan Jesus, if you want your ending to be well, se karik ita hakarak ita-nia remata ne'e di'ak, let us desire to do the will of God. mai ita iha hakarak rasik hodi halo tuir Na'i Maromak nia hakarak. And the will of God requires a humble heart. No Maromak nia hakarak ne'e presiza fuan ne'ebé mak haraik an. Because the will of God most of the time is against our wishes. Tanba dala barak liu Na'i Maromak nia hakarak ne'e kontra ita-nia hakarak sira. And you see, Jesus did the will of God. No imi haree Jesus halo tuir Aman Maromak nia hakarak. And he obeyed even to die. No nia mós obedese to'o mate. And God did not leave him in the grave. No Na'i Maromak la husik nia iha rate ne'ebá. After 3 days, Jesus resurrected. Liu tiha loron tolu nia moris hi'as fila fali. When we do the will of God, Bainhira ita halo tuir Maromak nia hakarak, even if it is hard, mezmu ke ida-ne'e difisil, even if it is difficult, mezmu ke ne'e difisil halimar, even if there is a lot of sacrifice, mezmu ke iha ne'ebá iha sakrifísiu barak, the will of God has great benefits. Maromak nia hakarak ne'e iha benefísiu ne'ebé boot loos. And it is good to know the will of God in our youth. No ida-ne'e di'ak hodi ita bele hatene Na'i Maromak nia hakarak iha ita-nia tempu joven. It's good to know the will of God in our salvation. Ho di'ak hodi hatene ita-nia Maromak nia hakarak iha ita-nia tempu salvasaun. To know the will of God in our ministry. Hodi hatene Maromak nia hakarak iha ita-nia ministériu sira. To know the will of God in our marriages, our families. Hodi hatene Maromak nia hakarak iha ita-nia moris kaben-na'in, iha ita-nia família sira. To know the will of God in our nation. Hodi hatene Maromak nia hakarak iha ita-nia nasaun. And when we do the will of God, No bainhira ita hala'o Maromak nia hakarak, our finishing is always good. ita-nia remata ne'e sempre di'ak. And Obeying the will of God is, as I have said, is important in many ways. Entaun, hanesan ha'u dehan tiha ona, obedese ba Maromak nia hakarak ne'e importante. Because the God we are trusting Tanba Maromak ne'ebé ita tau fiar, is able even to do more than we think and we pray. Nia bele halo saida de'it ne'ebé ita, nia bele halo liu buat saida de'it ne'ebé ita husu, ita hanoin. Why should we fear to submit ourselves unto his will? Tanba saida mak ita tenke ta'uk hodi entrega ita-nia an buat hotu ba nia? Even if the will of God looks like a foolish thing, Mezmu ke dala ruma ita haree Maromak nia hakarak ne'e hanesan buat beik balun, it's good to follow the will of God. Ne'e di'ak ba ita hodi tuir Maromak nia hakarak. Because God is a good father. Tanba Maromak ne'e Aman ne'ebé di'ak. He's a good God. Nia Maromak ne'ebé di'ak. He will take care of you. Nia sei kuidadu ita-nia moris. And he will protect you. No nia sei proteje ita. People did the will of God. Ema halo tuir Maromak nia hakarak. They were thrown in fire. Ema soe sira ba iha ahi laran. God delivered them. Maromak salva sira. God gave them promotion. Maromak promove sira. And those people finished well. No ema sira-ne'e remata ho di'ak. Others were put in den of lions. Balun ema hatama ba iha fatuk kuak leaun nian. God delivered them. Maromak salva sira nafatin. And their finishing was well. No sira mós remata ho di'ak. Others were insulted. Ema balun ema insulta. Others persecuted. Ema persege sira. But because they did the will of God, Maibé tanba sira halo tuir Maromak nia hakarak, God delivered them from their enemies. Maromak salva sira husi sira-nia inimigu. God blessed them. Na'i abensoa sira. And their ending was well. No sira-nia remata mós di'ak. Nobody who has done the will of God who has ended bad, who has, his life has ended in a bad way. Lae, entaun bele dehan la iha ema ida ne'ebé remata ho aat bainhira sira-nia moris ne'e halo tuir Maromak nia hakarak. My viewer, Ha'u-nia belun sira, always desire to do the will of God. Nafatin iha hakarak hodi halo tuir Maromak nia hakarak. And there is this opportunity in Lord's Prayer. No iha oportunidade ida-ne'e iha orasaun Ami Aman nian. One of the things we are told to ask in the Lord's Prayer Iha buat ida ne'ebé hanorin ita hodi husu iha orasaun Ami Aman mak, is that the will of God to happen in this world as it happens in heaven. Ne'e maka hodi Maromak nia hakarak akontese iha mundu hanesan akontese iha lalehan. It is your responsibility every morning when you wake up. Ne'e ida-ne'e ita-boot nia responsabilidade iha dadeer-dadeer bainhira ita hadeer. If you want a good life and a good ending, Se karik ita hakarak moris ne'ebé di'ak no remata ne'ebé di'ak, always to pray for the will of God from heaven to come in your life. Sempre halo orasaun hodi Maromak nia hakarak hanesan iha lalehan atu mai iha ita-nia moris. And if you continue that way, your ending will be a blessed one. No karik ita kontinua hanesan ne'e, ita-nia remata sei sai bensaun. God bless you, my viewer. Maromak fó bensaun ba ita, ha'u-nia belun sira. As we run this journey with patience, Hanesan ita aprende jornada ida-ne'e ho pasiénsia. As we walk with others of good faith, Hanesan nu'udar ita la'o ho ema seluk ho fiar ne'ebé di'ak. And as we submit to the will of God. No hanesan ita submete ba Maromak nia hakarak. Let us pray together. Mai ita halo orasaun hamutuk. Thank you, Father, in the name of the Lord Jesus Christ. Obrigadu, Aman, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Because of the sharing of today. Ba Ita-Boot nia liafuan ohin loron. Oh, Jehovah God, your word is good. Ami-nia Aman, Ita-Boot nia liafuan ne'e di'ak. And your word has pointed to us about finishing well. Ita-nia liafuan hatudu ona ba ami oinsá remata ho di'ak. I pray for my viewer. Ha'u harohan ba ha'u-nia belun sira. Oh God, you help my viewer to finish well. Na'i, ajuda ha'u-nia belun sira hodi sira bele remata ho di'ak. In whatever place he is in. Iha fatin ne'ebé de'it sira iha, nia iha. Whether he is a child, Atu nia tantu oan, a young person, tantu joven, an old person, tantu ema idozu. I pray for finishing well. Ha'u harohan atu sira remata ho di'ak. In whatever work he is doing, Iha servisu ida ne'ebé nia halo, I pray for finishing well. Ha'u harohan katak sira remata ho di'ak. In marriages and families, Iha kaben-na'in no família sira, I pray for finishing well. Ha'u harohan ho ba remata ho di'ak. I also pray for finishing well for this nation of Timor-Leste. Ha'u mós harohan ba nasaun ida-ne'e nia remata ne'ebé di'ak. We hope for a good future for this nation. Ami tau ami-nia esperansa ba buat di'ak ba nasaun ida-ne'e. And so, Jehovah God, help us. No Aman, ajuda ami. Help us in everything. Ajuda ami iha buat hotu-hotu. In Jesus' name I pray and give thanks. Hodi Jesus nia naran ha'u harohan no agradese. Amen. Amen. Thank you, my viewer, for listening and watching today episode. Obrigadu barak ba ami-nia belun sira ne'ebé rona no haree hamutuk episode ida-ne'e. And thank you for this journey we have walked together. Obrigadu mós ba jornada ida-ne'e ne'ebé ita la'o hamutuk ona. And so God continue blessing you. Entaun Na'i Maromak kontinua abensoa ita-boot sira. And to give you great hope in your good ending. Oh, hodi fó ba ita-boot sira esperansa boot iha ita-nia remata ne'ebé di'ak. Tune in next week. Entaun nafatin hein iha semana oin. Same time. Nafatin tempu hanesan. Same place. Fatin hanesan. For more blessings. Ba bensaun liután. Amen. Amen.